Mga ka-Samar News Watch, 1 minute interview para hiton pinakamakarit, pinakabaltok, pinakamaduroto nga Samar Division Superintendent, Dr. Moises Labian Jr. We are very lucky today, this morning, because Samar News Watch has been given at least 1 minute interview. Kumusta ka, sir, yana nga aga? Okay. Dani nga busy na. Adto kanina, damo na nga mga contract an impirmahan para sa procurement activities para pagpakaupay gihapon sa aton mga programs and projects sa DepEd Samar. Yes. Aton nga na followers, sir, is 25,000 worldwide na yan, ha? Oo. Plus five, yes, plus 5,000 na friends sa Facebook, almost 30,000. Damo na ngay-an. Yes, damo na. Gaano ka preparado iton DepEd hit tiarabot, sir, nga bulan para hiton aton pag-opening? Next month, may-ada kami mga training, division training, an mga magiging trainers san Matatag curriculum. So, two batches sa Tacloban, in preparation for the new curriculum before we cascade that one to our schools. Pag July naman, kay an the whole month of June, diri man naton pwede tagan mga trabahoon parte sa eskwela an aton mga teachers. They are on uninterrupted vacation. So, mga school heads an amon in kuan pag in top for training. But by July, second week of March, we will start the school level training. Expected naton, sir, nga mga learners ha pagkayana, an aton nag-graduate, ngan hiton expected naton nga enrollees, more or less, ada ha mga 10,000 or more? Dili naton makita kon an exact figure. Kay, pero definitely, increasing man gihapon. Pero sa iba nga mga eskwelahan, nagtikamubo an enrollment, labi na gud kon kindergarten. Pero accessible man yana an aton, an mga barangays naton, tas education man. So, encourage naton an kabataan nga mag-eskwela. Tapos an mga kag-anak nga suportaran an mga bata sa ira pag-eskwela. Paeskwelahon instead nga patrabahoon. Kay mao ito naton nagiging problema sa aton mga kabataan. Taga diin gud hi Dr. Moises Labian? By birth, Santa Margarita. First District. Ungod nga Samareño. Oh, Samareño. So, maugop sad kasi Samareño. Sir, last ko nga pakiana, kumusta ka yana? How's your love life? Oo. May-ada, suportado, nasuporta gud sa akon nga misis, naintindi kon danay diri makauli, kay sa ka-busy, hectic sang schedule. An kabataan, duha. So, usa nga pamilyado nga inin government employee an pinakaaktibo han ngatanan man gud ha bug-os nga probinsya han Samar. May-ada ba kita mga napapabalita, sir, nga job opening daw? Ano ini sinisiring nga mga non-teaching personnel? We have posted 115 additional administrative officers to allocated by DepEd Central Office. So, naka-post na kon san-o an deadline para pag-submit han mga documents. And I'm calling those who are qualified Samarnons to apply para oportunidad ini nga makatrabaho kay san selected nga pinili nga mga munisipyo, nakabutang na didto an barangay kon diin an allocation para an administrative officer. So, mas maupay kon taga didto an ma-hire para natagan na job employment, natagan na oportunidad, pero diri na magbibinahi nga mag-seek transfer for next year kay na-assign man sa harayo nga lugar. So, tagan naton oportunidad mga taga didto. Okay. Kon sugad an bungto han Jiabong, may-ada gihapon ito opening? May-ada. May-ada sa memo, posted man, nakabutang an mga eskwelahan. nga intagan allocation han central office. Oo. Damo nga salamat, Doktor Moises Labian, ha ngaran han Samar News Watch, nalilipay kita nga gintagan kita hin oportunidad magkamay-ada hin interview yana nga aga. Hiton usa hiton pinaka-busy gud nga tawo ha bug-os nga probinsya, kon busy nga laong an aton gobernador, bangin parehas liwat ini hiya hin ka-busy, pinsaron gud naton nga regular hin kadamo hin eskwelahan ha bug-os nga probinsya, upod na iton mga bungto nga ginsasakupan hini nga tawo nga buenas ngani kita kay nahiabtan naton ha iya opisina, oh. Salamat, Sir Saldi. Opo. Salamat, Samar News Watch. Yes. Good morning sa imong mga followers. Damo nga salamat, Doktor. Ha ngaran han Samar News Watch, ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan. Tikang dinhi hiton opisina mismo, kahusay hiton iya table, oh. Katapos diri pa gud niya ginlilingkuran kay napaka-humble ito hiya. Napakadto la hiya didto hit iya conference table, oh. Instead nga adi hiya didi, waray gud niya igdako iton iya pwesto. Oo, downhearted la kaupay niya. Darayawon ka nga labi, sir, hit imo posisyon. Salamat sa Diyos. Congrats, sir. Thank you, thank you. Okay.